Mày xin đây nè. Rồi, chậm lại. Thank you.
Thank you.
con lại đây. Chào một chút kìa. Lung kêu chờ một chút. Sao là cây này cây quý sao ra ngoài này Thank you.
ơi, nắm tay ba, đây rồi, đi chơi mà con ngồi. Con sư tử nào bây? Bên đây mình thấy có sư tử. Bi, ông nuôi tao quay lại.
Biết dắt qua đây, em đi đâu, bên đâu? Đi, đi qua đây. Trời, mệt quá. ก็จะมีความสละสละการเกี่ยวกับระบบการรับประทานอาหารตอนอุปยาบีรัฐปฏิบัติปัตยาก่อนที่จะขอกราบไหว้ถึงตัวอาจารย์เป็นเหตุเชื่อคือการกราบไหว้ถึงตัวอาจารย์เป็นระดับในการแสดงเหตุเชื่อนะและบริการสื่อสารรัฐรักษาไทยให้ทุกอยู่สื่อต่อไป ก็จะหาผู้ยากอาจจะได้เจอก็หาแต่ที่วันนี้นักแสดงมาในมาตรฐานผู้ร่าโอ้วันนี้เป็นผู้ร่าครับผมจะเจอได้กับเรามาตั้งแต่ก่อนจ้าอย่าลืมที่กันก่อนด้วยเราไปก่อนจ้าเริ่มเดินเดินเดิน ถามไทยจระเข้วันนี้สบายกันดีครับผมจระเข้ก็ฝ่าหางน้ำตรีไก่จระเข้ที่ยาวทางขาแล้วก็จระเข้ระบาดบ่าวที่ประตูพออาปากก็ว่าพอจระเข้ที่คอไปหมดใช่ไหมครับโอ้ยจระเข้ไม่ใช่ช้างช่วยเอาไปเอาแล้วทางขาแล้วก็จระเข้ระบาดบ่าวที่ออกจากกันก่อน ที่เราต้องแก้ว่าแบบนี้ต้องตอบหาหรอเนาะข้าไม่นะครับแต่ที่ไม่ใช่ปากสีด้วยเราจะต้องปัญหากันไปอีกครั้งที่ว่าหางของแท้แน่นอนด้วย ตอนนี้น้องเมย์จ้าดูกันในวันน้องเมย์น้องเมย์10 ปี 10 กว่าน้องเมย์เด็กอย่าเออทำงานกันก่อนจ้าเดี๋ยวเราจะแตกกันด้วย พระราชาเจ้าพระราชาจะให้รับเจ้าที่กระทำกันก่อนด้วยเออรู้จักไหมเดินตรงไปในหน้าทำนองไปตรงโอ้อายสมัยเห็นพี่อากาศปากพอนี่น่าจะเรียกอะไรสอบ่ะเดี๋ยวมีไทยเหรออินดิส
China, Korea, Russia, Arab, Pan, Japan, Thái Lan, Thái Lan, Thái สวัสดีครับทุกท่านที่อาจจะหาประโยชน์ความคิดเห็นที่จะสร้างประโยชน์สร้างดีผ่านไปบริการต่อไปในหน้าที่ของริตุกี้ก็ได้ห้าปีที่ผ่านมาตัวสมุทรสกีตุกี้ที่เดียวเป็นปาราโดซ่าตุ๊กกี้ร่างกันให้มาเพื่อที่จะทำการก่อนโดนผู้ทันสมัยด้วยในสมัยใหม่ทางการยาเสพติดด้วยเกิดต่อไปด้านหน้าของตุ๊กกี้ Tông tông Hứt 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 เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจะต้องสุขภาพตาไปรอที่ปากเป็นเรียบร้อยใช้ไปก็ได้เชื่อทำอะไรนะครับตัวผู้รับทำไมได้จัดนิดน้อยจับสมาร์ทเจ็บแล้วมาเจ็บเพี้ยนหาประตูอีกครั้งหนึ่ง สุดสุดไปเลยจ้ะเต็มที่ไปเลยเนาะเชื่อเลยอย่าหายรุนแรงเลยกระเช้าหน่อยครับแรงเลยอืมอ่าอีกเรื่องใครอ่ะใจนั่นรัสเซียอิหร่านอิหร่านโอ้ดีใจที่ครับผม แต่ละคณะเด็กสาวเด็กนักเรียนจะต้องสุขภาพดีจะบอกที่ปากจะได้ขอใครไปก็ได้เจอจะได้ดูบ้านเราตัวนี้ก็ว่าหน้าหลอดทุกตัวไม่ใช่หน้าผากไปใครไว้กับจะได้ผ่านไปมีการต่อไปจะได้หน้าที่ของ tất nhiên khả năng và cơ thể vương và đồng thời tiến ra đồng đồng hay để ngồi nó chiều tên chiều tên không chờ không biết
quá. Ai chọc quá lấy tờ đi. Cho chè gỗ tài. Chưa hai. Mạnh quá rồi, xác quá. Ôm bà. Con rắn nó ở nhiệt độ lạnh đó, nó âm ẩm thấp mà. Bỏ vô bà. Bỏ vô đi. Xin mời dùng hình rồi gắn cái đầu chân ơn. Kế đến là bàn tay thấm đầu, đầu đưa cái nụ màu trắng cho chú Lê, đưa dùng ăn là nguyên liệu, nó vô hoa. Đọc quá. Hải quan thấm hẳn cái vụ gánh, quy gánh vô các lưới các loài động hoạt khác, bên ngờ xem, nó lại sự nè áo tài truy pháp, cờ xem không sao nắng phá tài. Sao may mắn phát tài gì đó. Không sao may mắn phát tài. Chơi là lời gắn hộ, lời gắn hạt đầu, cô cùng giờ gắn tài. Gà chùa nó trắng đó bây, nó lạnh hơn. Cho chè gỗ tài. Sau cùng là lòi chân nhà nhau lòi chân này cũng đọc con cùng không bào. Đi lại rồi không? Anh chào rồi, không sao nó là có lại sự được rồi. Rồi, rồi. Sức khỏe cho người đó. Sao rồi, không sao sự được rồi, vào sức khỏe. Đó, sợ không? Con diễn đã có cái hợp tượng. Khi là bà lên cho ông già thật. Xin cảm ơn, xin cảm ơn.
Rồi bây giờ thì mình đi nói ngoài không được, anh Dĩnh nè. Hoàn cảnh trên sông Chao Phraya. Nếu như ở Sài Gòn nổi tiếng là sông Bạch Đằng, rồi ở Hà Nội là nổi tiếng với con sông Hồng, thì thủ đô Bangkok này, cái con sông này là xuyên qua thủ đô Bangkok, sông Chao Phraya nằm trên hệ thống sông Mekong. Không thấy bà có chè đâu. Là to, sông mẹ, sông cái đó, chính là con sông này, nó gọi là Hoàng Nha. Đây là con sông huyết mạch của không chỉ là con sông Thái Lan. Tàu thuyền chuyên chở hàng hóa, tàu vận tải khách, tàu chở du lịch đều vận dụng bằng cái đường thủy này. Cho nên đây là cái đường thủy rất là tấp nập tại khu vực thủ đô Bangkok. Cứ rằng gia đình mình nhìn thấy hai bên, phía bên tay phải, cứ rằng gia đình mình đây là mở rộng ra. Phía bên tay trái sau lưng của đặt gia đình mình đó, mình thấy cái chữ icon Siam không? Và cái đó là Border of the Mall, mới khai trương sớm nhất và trung tâm mua sắm này bự nhất, lớn nhất, hoành tráng nhất và mắc tiền nhất ở Bangkok nha. Những cái xa xỉ phẩm kim cương nào đó, túi hơi mệt rồi, giỏ Gucci và xa xỉ đồ ở trong đó bán ha. Ngày mai nếu rảnh thì mình đi đi, trong đó đẹp, mát. Order of the Mall, tất nhiên là cũng thuộc cơ sở làm ăn của Hoàng Gia. Nằm trên cái hệ thống sông Mê Công, cho nên ngoài cái chức năng là đường thủy thì con sông này gọi là con chở nặng những cái phù sa đem về cho đồng bằng của sông Chao Phraya. Và không phải vì lý do nào mà Thái Lan là một nước có cái lượng gạo xuất khẩu hàng đầu trên thế giới. Có một thời gian khoảng 1 năm, 2 năm thì Việt Nam mình vượt lên hàng đầu, nhưng mà bây giờ thì Thái Lan đã lấy lại cái vị thế đó, xuất khẩu gạo hàng đầu thế giới. Và cách khác nhau giữa chất lượng gạo của Việt Nam và chất lượng gạo của Thái Lan cũng chênh nhau khá nhiều. Ở Bộ Đồng Hồ Nhân, gạo Việt Nam mình chữ là giống lúa 3 tháng thôi. Còn ở đây họ trồng lúa 6 tháng cũng có, giống lúa 3 tháng cũng có. Và các nhà máy xây xác lúa gạo đó đều tập trung dài dài những con sông này. Ở phía sau lưng của đoàn gia đình mình là những cái tòa nhà cao tầng. Trong đó có một cái tòa nhà 16 tầng bỏ hoang, bị bỏ hoang. Mình đọc báo, mình đọc trên internet đó, bị cái tòa nhà kia che rồi. Nó có tên là gọi là tòa nhà ma ở Bangkok, bởi vì cái ông chủ đó xây cái tư mà ngờ lọt phản quý phòng thủy với cái ngôi chùa Wajanawa ở đối diện. Khi mà xây gần xong như vậy thì liên tục những vụ tai nạn lao động, những cái vụ cháy xảy ra. Và đồng thời năm 97 cũng là năm mà gọi là suy thoái kinh tế, đại suy thoái kinh tế của Thái Lan. Năm 97 đó, bây giờ 100 đô đổi được khoảng 3.200 bạc. Nhưng mà năm 97 100 đô đổi được gần 8.000 bạc. Tiền Thái mất phần nửa giá tiền. Cho nên một nhiều đại gia ở Thái Lan, trong đó có ông này, là trở thành trắng tay chỉ sau một đêm thôi. Bởi vì quy động vốn là quy động vốn nước ngoài bằng tiền đô. Khi mà suy thoái kinh tế như vậy thì nên có thu hồi vốn, cần phải thu hồi vốn bằng tiền đô. Ông này là người Mã Lai, qua đây đầu tư làm ăn trên sông. Mà có qua hai anh em, người anh thì một đầu tư một cái tòa khách sạn đây, phía bên tay phải của đoàn gia đình mình á, có cái chóp tròn tròn ở trên đó, phía trước mặt đó. Đây là khách sạn của người anh, rất là hằng tên làm ra, mua lại cái khách sạn của ông em và bệnh viện không bao giờ được hoàn thành. Và sau những cái cú sốc đó thì vợ con cũng trùng hợp hay là vì lý do ngẫu nhiên nào đó mà cũng lần lượt qua đời. Ông mới leo lên cái tòa cao nhất, cái tháp cao nhất đó, ông gieo mình xuống, ông tập làm Batman, nhưng mà phiên bản lỗi thằng không có được. Và sau đó thì ở đó cũng nhiều người vô gia cư đã vô đó ở, rồi nhiều xã hội đen thanh toán trong đó. Và đặc biệt đó nữa là ở Việt Nam, nếu như mình có coi phim kinh dị của Thái Lan, phim Giao Ước Chết đó, biết mình có coi không? Đó, đó là đóng ở cái tòa nhà đó. Bây giờ chính phủ đấu giá một phần, đấu giá quyền sở hữu căn nhà đó một phần, không có bất kỳ người doanh nhân nào dám mua.
Bởi vì nó phạm vi nó những cái nhà sư cái chùa thiền đó nói á, là cái chùa cái này đã xây 20 tầng chỗ xuống thì được, đừng xây quá 20 tầng, xây quá 20 tầng như vậy thì sẽ chẳng đến cái dương khí cái khí của mặt trời ảnh hưởng tới cái chánh điện của ngôi chùa, để những cái chùa khí của ngôi chùa không có bảo vệ được những cái ở xung quanh. Cho nên là mà hôm nay là chùa Hồi giáo thì nó không có tính tính mà để là cái cục như vậy. Đây tòa nhà của ông anh đây, cùng một kiểu kiến trúc. Gia đình mình thấy ở đâu có khu vực hoa sinh sống thì mình sẽ thấy những cái đền miếu này, thờ Quan Thanh, thờ Thiên Thiên, thờ Thanh Mẫu, thờ Nương Nương vân vân, rất là nhiều những công trình về tích tượng của người gốc Hoa. Đây cái cầu này bê tông này không tính ha, cái cầu xanh xanh cái bên tây trước mặt của đoàn gia đình mình đó, và đây là cái cầu đầu tiên bắc qua sông Châu Cây Gia. Cái cầu này dẫn trực tiếp vào khu vực quảng trường tự do trước cổng quan cung. Lúc trước đó thì cái cầu này á đúng giờ nó sẽ mở ra cho tàu hàng đó, nó sẽ xoay nhưng mà sau này thì cái giao thông tắc nghẽn á, cho nên là người ta làm lại không có xoay nữa, không có xoay nữa. Những cái thuyền màu vàng vàng đó mình thấy đậu sát sát về không, đây là những cái đội ngũ thuyền hàng ngàn chiếc dọc sông Châu Rây Gia này để làm gì? Nó đi hôm cuối đầu gia đình và đều thấy lá cờ của Thái Lan trước năm 1939 đó. Đây là cái pháo đài và phòng thủ của hoàng cung Thái Lan, và cái tháp tháp cao chính giữa đó, đó là chùa Wat Arun, chùa Bình Minh. Dạ, tên của nó là chùa Bình Minh, nhưng mà thời gian này nếu mà gia đình mình có dịp trở lại Thái Lan lần nữa đó, mình tự đi đó, mình có lên chùa đó vào tầm khoảng hôm, tầm khoảng giờ này 5 giờ đi trở đi, mình leo lên cái tầng cao của chùa Wat Arun, mình ngắm hoàng hôn cực kỳ đẹp. Dạ, tên là chùa Bình Minh Wat Arun, nhưng mà để ngắm hoàng hôn là đẹp nhất, thời gian đẹp nhất trong ngày. Rồi hiện nay thì bên tay trái của đoàn gia đình mình thấy cái tà màu trắng là thành màu trắng đúng không ạ? Đây là pháo đài phòng thủ của hoàng cung Thái Lan ngày xưa đó. Giống như đang chia sẻ, cái lá quốc kỳ của Thái Lan có hai gần ba màu, ở ngoài cùng là màu đỏ, vừa ở màu trắng và trung tâm là màu xanh. Nhưng mình còn nhớ ý nghĩa của nó mà. Dạ, vua và hoàng gia nằm ở vị trí trung tâm, dẫn dắt người dân Phật theo tinh thần Phật thuyết của Phật giáo đi đến sự tự do. Và Phật tế quốc kỳ của Thái Lan ngày xưa còn có hình con voi trắng nữa đó, mình thấy có thân quốc kỳ cao nhất đó. Rồi nhà mình ơi, mình tàu sẽ tấp vô đây. Cá nó nghe mình tới á là nó nổi lên, mình nay mình mua bánh mì ha cho cá ăn. Một ổ như vậy là 20 bạc. Phân giúp cho anh đi cầm cho mình bánh mì hai mua thì thịt mì hai mua mình lấy nha. Một ổ có 20 bạc thôi, 15 ngàn tiền về thôi. Giống như ở Việt Nam mình mua mình đồ ăn cho cá cũng vậy, mình cứ ngồi tại chỗ đi phân ai. Thôi, đi ngồi bị xé xé thôi. Nó nhẹ nhẹ thôi. Yeah.
mà bị cứ quăng đề. Phan nhiều quá, giống như con mỏ miếng bự làm sao con ăn được đúng không? Ờ thấy chưa? Đó chị chỉ cho. Ừ. Xíu vậy thôi. Cá ơi mau. Để sao mà bị quay lại thì sẽ cho cá ăn nhiều hơn. Bỏ bỏ vô, bỏ từ từ vô. Nó buồn vậy à? Sắp cho hết rồi. Tới bánh mì rồi. Trời ơi, con không thấy nhắn nữa nào. Trời, Vi cũng nghe rõ sự tức vậy luôn nghe. Ủa? Trời đi. Thank you.